ena bogi vinaka nikua. Yacovi tiko mai na gauna koula sa ikoya na noda sere vou kei Paradise Beverage. Ka veivotaki ena noda vanua na ka ni gunu totoka qoka. Ena yakavi bogi vinaka edaidai, Tribe New Look in Akena. Tribe New Look in Akena. Veivotaki ena noda vanua Paradise Beverage. Ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au kila ni balavu sara na gauna da qai mai veiraici tale tiko kina ena volamata, ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Sa dau vuqa tu ga na gauna ni raica tiko ni veiqaravi tiko na vakadromusiga. Ia, yakavi nikua dua na ka noqu marau ena vuku ni noda mai veisema tale tu ena yakavi vinaka edaidai, e. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua vata voli mai ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Itavi cava ga na qarava tiko qori, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Ei, sia turaga dau voivoi. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa kere Tribe tiko mo sia vaqo sia. Tauri iko tiko vamalua, tauri iko tiko vamalua. Hei! Vakataki kina vei kemuni kece sara veiwekani ni sa dua vata voli mai qoka ena yakavi nikua ena vuku ni live. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru live ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei kemudou ilawalawa ni Taito, Waqa Vakatoga, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Rogoca, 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 rogoca. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe, New Look in a Can. Ia vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna koula ni dau nanamaki tu mai kina na veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Noda sere vou, sere vou kei Tribe New Look in a Can. Ena yakavi vinaka edaidai, na vakabula tiko yani vei Taito Waqa Vakatoga. Ti mai Malaita, dou sa bula vinaka, mai Savusavu, mai Buca. Matavuvale ni Koroi, dou sa bula vinaka. Ka vakataka kina vakabula tiko yani vei Tiff Knox. Voqa ki Viti, Aotearoa, dou sa bula vinaka. En Rose, bula vinaka. Qasenivuli era sa vakabula tiko yani vei ira kece sara na qasenivuli kei na gonevuli era sereki tiko na gauna qo, vakabibi tiko vei ira na staff ni BYSS, dou sa bula vinaka. Beqa Yanuca Secondary School, Mereoni Rawalai, dou sa bula vinaka. Vo tiko qo na waqa na Interlink, dou sa bula vinaka Mereoni Rawalai. Sera na waqa, Seru Gasefa, bula vinaka. Kei Gas User, dou bula vinaka Miau. Telo Raboila, dou bula vinaka. Sa tarava qori me qai votaki mai Delaikuku Youth Club e Tailevu. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi nikua. Ia, sega ni tauri keda vakabalavu na gauna, na noda talanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. Na italanoa ni sere mai vei iratou na Wai Katakatavura e Dela ni Nukuvula ena veiulutaaki maqosa nei Maciu Salauca. Na sere qo turaga kei na marama, na yaca ni sere na Mo Bau Voleka Mai. Mo Bau Voleka Mai na sere qo ka e katoni sara ena Wai Katakatavura Volume 2, qo ena 2010. Mani tiko ga mai na vanua levu o Amerika o Maciu Salauca, nanuma o koya nona vakanananutaka tu ga me ra vakavoutaki tale mada e so na sere qoka me vaka na Mo Bau Voleka Mai. Ka mani nanuma o koya me veisau wale ga vakalailai na kena ivukivuki, me vaka ni magiti se kakana ni daliga na sere. E sa rui ka bibi na kena biu kece tiko na kena vakanakana, me vaka na masima, na moli, rokete, se cava ga mo qai vakuria kina me kana vinaka tiko ga na ikanakana. Ia, vei kemuni kece sara na veiwekani, nanuma o Ciu me sa vakavoutaki na sere qoka. Na italanoa ni sere qo, na italanoa ni sere me baleta tiko ga dua na veidomoni e sega ni mai vakavotukana na kena inaki se gagadre ena vuku wale ga ni dredre ni veiyawaki. Kila ni vuqa sara vei keda tu veiyawaki tiko, bula vinaka vei Mili Molesu, eratou sema tiko mai qo ka na vanua levu o Sacramento mai California, kei Adi ena Natubu Turu, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai Nauru, kei, bula vinaka kei Rosi ni Vusa, ratou Rosi ni Vanua Vou, vei Kalitoga, Rosi ni Boi qo. Vinaka vakalevu sema tiko mai. Levu sara vei keda tu veiyawaki tiko ena gauna qoka. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani na sere qo vata vakabibi vei kemuni kece sara na veiwekani. Tu veiyawaki tiko vata kei ira kece sara na nomuni sokotaki yawa tiko nomuni waqa ni dodomo. Vakatale kina vei Tadre tale tu ga vale na siwa. Rogoca, Mo Bau Voleka Mai. Na italanoa ni sere mai vei iratou na Wai Katakatavura e Dela ni Nukuvula, ena veiulutaaki maqosa nei Maciu Salauca. Kena qo vakavoutaki ga ena yabaki qo. Vica ga na siga sa qai oti qo. Rawa ni o sikova tale ga na vatavata ni YouTube. Subscribe kina mo bau voleka mai. Ia vinaka tale kina marama, cauravou kei na gone yalewa. Vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai na yakavi nikua, ni talo ni sere vakaciriloma mai vei Maciu Salauca, ka totoka ni vo tale na yabaki qo ka vakavoutaki tale na italanoa ni sere mo bau voleka mai ka katona o koya ena Weka Tatavure Dela ni Noqu Vula Volume 2 ena 2010. Vakavoutaki tale me soli tale na kena ikanakana totoka ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tiko ga ni vei iratou kece sara liuliu ni ilawalawa ni Just for Fun 88. Isa, vakacagicagi sara tiko qoka mai Lakeba, Lau. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, noda taro tiko qori ena Viti FM Facebook page. Qai sauma na taro na kena levu, na kena vinaka ena vuku tiko ni nodaru veisisivi ni loloma e vakarautaka vei keda o Paradise Beverage. Vinaka vakalevu sara Paradise Beverage ena vuku ni nomu veiwataka tu na noda vanua na ka ni gunu totoka qoka na Tribe New Look in a Can. Ia vei kemuni kece sara veiwekani mai